Na koniec z trzaskiem sali drzwi na wciąż otwarto. Wchodzi pan Wojski w czapce i z głową zadartą. Nie wita się i z miejsca za stołem nie bierze, bo Wojski występuje w nowym charakterze marszałka dworu. Laskę ma na znak urzędu i tą laską z kolei jako mistrz obrzędu wskazuje wszystkim miejsca i gości usadza. Naprzód jako najpierwsza województwa władza podkomorzy marszałek wziął miejsce zaszczytne. Ze słoniowym poręczem krzesło aksamitne, obok na prawej stronie generał Dąbrowski, na lewej siadł Kniaziewicz, Pac i Małachowski. Wśród nich podkomorzyna, dalej inne panie, oficerowie, pany, szlachta i ziemianie. Mężczyźni i kobiety na przemian po parze usiadają porządkiem, gdzie Wojski ukaże. Pan sędzia, skłoniwszy się, opuścił biesiadę. On na dziedzińcu włościan traktował gromadę. Zebrawszy ich za stołem, na dwa staje długim, sam siadł na jednym końcu, a pleban na drugim. Tadeusz i Zofia do stołu nie siedli, zajęci częstowaniem włościan. Chodząc, jedli. Starożytny był zwyczaj, iż dziedzice nowi na pierwszej uczcie sami służyli ludowi. Tymczasem goście potraw czekający w sali z zadziwieniem na wielki serwis poglądali, którego równie drogi kruszec jak robota. Jest podanie, że książę Radziwiłł sierota kazał ten sprzęt na urząd w Wenecji zrobić i wedle własnych planów po polsku ozdobić. Serwis, potem zabrany czasów wojny szwedzkiej, przeszedł nie wiedzieć jaką drogą w dom szlachecki. Dziś ze skarbca dobyty zajął środek stoła ogromnym kręgiem na kształt karetnego koła. Serwis ten był nalany ode dna po brzegi piankami i cukrami białymi jak śniegi. Udawał przewybornie krajobraz zimowy. W środku czerniał ogromny bór konfiturowy, stronami domy niby wioski i zaścianki, okryte zamiast śronu cukrowymi pianki. Na krawędziach naczynia stoją dla ozdoby niewielkie z porcelany wydęte osoby. W polskich strojach jakoby aktory na scenie zdawały się przedstawiać jakoweś zdarzenie. Gest ich sztucznie wydany, farby osobliwe, tylko głosu im braknie. Zresztą, gdyby żywe, cóż przedstawiają? Goście pytali ciekawi. Zatem Wojski podnosi laskę i tak prawi. Tymczasem podawano wódkę przed jedzeniem. Zamych wielce mościwych panów pozwoleniem, te persony, których tu widzicie bez liku, przedstawiają polskiego historię sejmiku. Narady, wotowania, triumfy i właśnie sam tę scenę odgadłem i państwu objaśnię. Oto na prawo widać liczne szlachty grono. Pewnie ich przed sejmikiem na ucztę sproszono. Czeka nakryty stolik, nikt gości nie sadza. Stoją kubkami, każda kubka się naradza. Patrzcie, iż w każdej kubce stoi w środku człowiek, z którego ust otwartych, z podniesionych powiek, rąk niespokojnych widać mówca. Coś tłumaczy i palcem eksplikuje.
i na dłoni znaczy. Ci mówcy zalecają swoich kandydatów z różnym skutkiem, jak widać, z miny szlachty bratów. Wprawdzie tam w drugiej kupie szlachta pilnie słucha. Ten ręce za pas zatknął i przyłożył ucha. Ów dłoń przy uchu trzyma i milczkiem woł skręci. Zapewne słowa zbiera i niże w pamięci. Cieszy się mówca widząc, że są nawróceni. Gładzi kieszeń, bo kreski ich już ma w kieszeni. Lecz za to w trzecim gronie dzieje się inaczej. Tu mówca musi łowić zapasy słuchaczy. Patrzcie, wyrywają się i cofają uszy. Patrzcie, jako ten słuchacz od gniewu się puszy. Wzniósł ręce, grozi mówcy, usta mu zatyka. Pewnie słyszał pochwały swego przeciwnika. Ten drugi, pochyliwszy czoło na kształt byka, powiedziałbyś, że mówcę pochwyci na rogi. Ci biorą się do szabel, tamci poszli w nogi. Jeden między kubkami szlachcic cichy stoi. Widać, że człowiek bezstronny. Waha się i boi, za kim dać kreskę, nie wie. I sam z sobą w walce. Pyta losu. Wzniósł ręce, wytknął wielkie palce, zmrużył oczy, paznokciem do paznokcia mierzy. Widać, że kreskę swoją kabale powierzy. Jeśli palce trafią się, da afirmatywę, a jeżeli się chybią, rzuci negatywę. Na lewej druga scena, refektarz klasztoru, obrócony na salę szlacheckiego zboru. Starsi rzędem na ławkach siedzą, młodsi stają i ciekawi przez głowy w środek zaglądają. W środku marszałek stoi, wazon w ręku trzyma, liczy gałki, szlachta je, pożera oczyma. Właśnie wytrząsł ostatnią. Woźni ręce wznoszą i imię obranego urzędnika głoszą. Jeden szlachcic na zgodę powszechną nie zważa. Patrz, wytknął głowę oknem z kuchni refektarza. Patrz, jak oczy wytrzeszczył, jak pogląda śmiało. Usta otworzył, jakby chciał zjeść izbę całą. Łatwo zgadnąć, że szlachcic ten zawołał: weto! Patrzcie, jak za tą nagłą, do kłótni podniętą, tłoczy się do drzwi ciżba. Pewnie idą w kuchnię, dostali szable, pewnie krwawy bój wybuchnie. Lecz tam, na korytarzu, państwo uważacie tego starego księdza, co idzie w ornacie. To przeor, sanctissimum z ołtarza wynosi, a chłopiec w komży dzwoni i na ustęp prosi. Szlachta wnet szable chowa, żegna się i klęka, a ksiądz tam się obraca, gdzie jeszcze broń szczęka. Skoro przyjdzie, wnet wszystkich uciszy i zgodzi. Ach, wy nie pamiętacie tego, państwo młodzi, jak wśród naszej burzliwej szlachty samowładnej, zbrojnej nie trzeba było policji żadnej, dopóki wiara kwitła, szanowano prawa, była wolność z porządkiem i z dostatkiem sława. W innych krajach, ja słyszę, trzyma urząd drabów, policjantów różnych, żandarmów, konstablów, ale jeśli miecz tylko bezpieczeństwa strzeże, żeby w tych krajach była wolność, nie uwierzę. Wtem, dzwoniąc w tabakierę, rzekł pan podkomorzy: panie wojski, niech wasze na potem odłoży te historie. Prawda, że sejmik ciekawy, ale my głodni, każ wać
przynosić potrawy. Na to wojski skłaniając aż do ziemi laskę, jaśnie wielożny: panie, zróbże mi tę łaskę, zaraz dokończę scenę ostatnią z sejmików. Oto nowy marszałek na ręku stronników wyniesion z refektarza. Patrz, jak szlachta braty rzucają czapki, usta otwarli. Wiwaty! A tam po drugiej stronie pan przekreskowany, sam jeden czapkę wcisnął, na łeb zadumany. Żona przed domem czeka, zgadła, co się dzieje. Biedna, oto na ręku pokojowej mdleje. Biedna, jaśnie wielmożnej tytuł przybrać miała, a znów tylko wielmożną. Lat trzy została. Tu wojski skończył opis i laską znak daje. I wnet zaczęli wchodzić parami lokaje, roznoszący potrawy, barszcz królewskim zwany i rosół staropolski sztucznie gotowany, do którego pan wojski z dziwnymi sekrety wrzucił kilka perełek i sztukę monety. Taki rosół krew czyści i pokrzepia zdrowie. Dalej inne potrawy, a któż je wypowie? Kto zrozumie nieznane już za naszych czasów te półmiski kontuzów, arkazów, blemasów z ingredyncjami, pomuchle, figaletów, cybetów, piżme, dragantów, pinelów, brunelów, owe ryby, łososie, suche, dunajeckie, wyżyny, kawiary, weneckie, tureckie, szczuki główne i szczuki podgłówne, łokietne, flądry i karpie ćwiki i karpie szlachetne. W końcu sekret kucharski, ryba niekrojona, u głowy przysmażona, we środku pieczona, a mająca potrawkę sosem u ogona. Goście ani pytali nazwiska potrawy, ani ich zastanowił ów sekret ciekawy. Wszystko prędko z żołnierskim jedli apetytem, kieliszki napełniając węgrzynem obfitym. Ale tymczasem wielki serwis barwę zmienił i odarty ze śniegu już się zazielenił, bo lekka ciepłem letnim, powoli rozgrzana, roztopiła się lodu cukrowego piana i dno odkryła dotąd zatajone oku, więc krajobraz przedstawił nową porę roku. Zabłysnąwszy zieloną, różnofarbną wiosną, wychodzą różne zboża, jak na drożdżach rosną pszenicy szafranowej buja kłos złocisty, żyto ubrane w srebra malarskiego listy, igryka wyrabiana sztucznie z czekolady i kwitnące gruszkami i jabłkami sady. Ledwie mają czas goście darów lata użyć, darmo proszą wojskiego, żeby je przedłużyć. Już serwis, jak planeta, koniecznym obrotem zmienia porę. Już zboża, malowane złotem, nabrawszy ciepła w izbie, powoli topnieją. Już trawy pożółkniały, liścia czerwienieją, sypią się, rzekłbyś, iż wiatr jesienny powiewa. Na koniec owe chwile, przedtem strojne drzewa, teraz jakby odarte od wichrów i śronu, stoją nagie, były to laski cynamonu lub udające sosnę gałązki wawrzynu, odziane zamiast kolców ziarenkami kminu. Goście, pijący wino, zaczęli gałązki, pnie i korzenie zrywać i gryźć dla zakąski. Wojski obchodził serwis i pełen radości triumfujące oczy obracał na gości. Henryk Dąbrowski udał wielkie zadziwienie i rzekł: mój panie wojski, czy to chińskie cienie,
czy to pinety panu dały w służbę bisy? Czy dotąd u was w Litwie są takie serwisy i wszyscy takim starym ucztują zwyczajem? Powiedz mi, bo ja życie strawiłem za krajem. Wojski rzekł, kłaniając się. Nie, jaśnie wielmożny generale, nie jest to żaden kunszt bezbożny. Jest to pamiątka tylko owych biesiad sławnych, które dawano w domach panów starodawnych, gdy Polska używała szczęścia i potęgi. Com zrobił, tom wyczytał z tej tu oto księgi. Pytasz, czy wszędzie w Litwie ten się zwyczaj chowa. Niestety już i do nas włazi moda nowa. Nie jeden panic krzyczy, że nie cierpi zbytków. Je jak Żyd, skąpi gościom potraw i napitków. Węgrzyna pożałuje, a pije szatańskie, fałszywe wino modne, moskiewskie, szampańskie. Potem wieczór na karty tyle złota straci, że za nie dałbyś ucztę na 100 szlachty, braci. Nawet, bo co na sercu mam, dziś powiem szczerze, niech tego podkomorzy za złe mi nie bierze. Kiedym ten serwis cudny ze skarbca dobywał, to nawet podkomorzy i on mnie przedrwiwał, mówiąc, że to machina żmudna, staroświecka, że to ma pozór niby zabawki dla dziecka, nieprzyzwoitej dla tak znakomitych ludzi. Sędzia mówił, że to gości znudzi, a przecież ile wnoszę z panów zadziwienia, widzę, iż ten kunszt piękny godzien był widzenia. Nie wiem, czy się podobna okazja zdarzy częstować w Soplicowie takich dygnitarzy. Widzę, że pan generał na biesiadach zna się. Niechaj przyjmie tę książkę. Ona panu zda się, gdy będziesz dla monarchów zagranicznych grona dawał ucztę, ba nawet dla Napoleona. Ale pozwól mi księgę tę panu poświęcę. Niech powiem, jakim trafem wpadła w moje ręce. Szmer powstał za drzwiami. Razem głosów wiele zawołało: niech żyje Kurek na kościele. Ciżba tłoczy się w salę, a Maciej na czele. Sędzia gościa za rękę do stołu prowadził i wysoko pomiędzy wozami posadził, mówiąc: panie Macieju, niedobry sąsiedzie, przyjeżdżasz bardzo późno, prawie po obiedzie. Jem wcześnie, rzekł Dobrzyński. Ja tu nie dla jadła przybyłem, tylko że mnie ciekawość napadła obejrzeć z bliska naszą armię narodową. Wiele by gadać, jest to ani to ni owo. Szlachta mnie obaczyła i gwałtem tu wjedzie, a waszeć za stół sadzasz. Dziękuję, sąsiedzie. To wyrzekszy, przewrócił talerz dnem do góry na znak, że jeść nie będzie. I milczał ponury. Panie Dobrzyński, rzekł mu generał Dąbrowski, tyż to jesteś ów sławny rębacz kościuszkowski, ów Maciej zwany Rózga.
Znam ciebie ze sławy i proszę, takiś dotąd czerstwy, taki żywawy, ileż to lat minęło. Patrz, jam się podstarzał, patrz i Kniaziewiczowi już się włos poszarzał, a ty jeszcze z młodszymi mógłbyś pójść w zapasy. I rózga twoja kwitnie, pono jak przed czasy. Słyszałem, żeś niedawno Moskalów oćwiczył. Lecz gdzie są bracia twoi? Niezmiernie bym życzył widzieć te scyzoryki i te wasze brzytwy. Ostatnie egzemplarze starodawnej Litwy. Generale, rzekł sędzia, po owym zwycięstwie prawie wszyscy dobrzyńscy schronili się w księstwie. Zapewne do którego weszli legionu. W istocie, odpowiedział młodszy szef szwadronu, mam w drugiej kompanii wąsate straszydło wachmistrza dobrzyńskiego, co się zwie Kropidło, a Mazury zowią go litewskim niedźwiedziem. Jeśli generał każe, to go tu przywiedziem. Jest, rzekł porucznik kilku innych rodem z Litwy. Jeden żołnierz znajomy pod imieniem Brzytwy, a drugi, co z trąblonem jeździ na flankiery, są także w pułku strzelców dwa grenadiery dobrzyńscy. Ale, o ich naczelniku, rzekł generał, chcę wiedzieć o tym scyzoryku, o którym mnie pan wojski tyle prawił cudów, jakby o jednym z owych dawnych wielkoludów. Scyzoryk, rzecze wojski, choć nie egzulował, ale bojąc się śledztwa, przed Moskwą się schował. Całą zimę nieborak tułał się po lasach. Teraz dopiero wyszedł w tych wojennych czasach. Mógłby się na co przydać. Jest rycerskim człowiekiem. Szkoda tylko, że trochę przyciśniony wiekiem. Lecz owóż on. Tu wojski palcem wskazał w sieni, gdzie czelać i wieśniacy stali natłoczeni. I nad wszystkich głowami łysina błyszcząca ukazała się nagle jak pełnia miesiąca. Trzykroć weszła i trzykroć znikła w głów obłoku. Klucznik idąc kłaniał się, aż dobył się z tłoku i rzekł: jaśnie wielmożny, koronny hetmanie, czy generale mniejsza o tytułowanie. Jam jest Rembajło, staję na twe zawołanie z tym moim scyzorykiem, który nie z oprawy ani z napisów, ale z hartu nabył sławy, że nawet o nim jaśnie wielmożny pan wiedział, gdyby on gadać umiał, może by powiedział cokolwiek na pochwałę. I tej starej ręki, która służyła długo, wiernie Bogu dzięki, ojczyźnie tudzież panów Choreszków rodzinie, czego pamięć dotychczas między ludźmi słynie. Mopanku, rzadko który pisarz prowentowy tak zręcznie temperuje pióra, jak on głowy. Długo liczyć, a nosów, a uszu bez liku, a nie ma żadnej szczerby na tym scyzoryku. I żaden go nie splamił zbójecki uczynek, tylko otwarta wojna albo pojedynek. Raz tylko, panie, daj mu wieczny odpoczynek bezbronnego człowieka. Niestety sprzątniono, a i to Bóg mi świadkiem, pro publico bono. Pokaszno, rzekł śmiejąc się generał Dąbrowski, a to piękny scyzoryk.
istny miecz katowski i z zadziwieniem wielki rapier opatrywał i innym oficerom w kolej pokazywał. Próbowali go wszyscy, ale ledwie który z oficerów mógł podnieść ten rapier do góry. Mówiono, że Dębiński sławny ręki siłą podźwignąłby szablicę, lecz go tam nie było. Z obecnych zaś tylko szef szwadronu Dwernicki i dowódca plutonu, porucznik Różycki, potrafili obracać tym żelaznym drągiem. I tak rapier na próbę szedł z rąk do rąk ciągiem. Lecz generał Kniaziewicz, wzrostem najsłuszniejszy, pokazało się, iż był w ręku najsilniejszy. Ująwszy rapier lekko, jakby spadę dźwignął i nad głowami gości błyskawicą mignął, przypominając polskie fechtarskie wykręty, krzyżową sztukę, młyńca, cios krzyżowy, raz cięty, cios kradziony i tępy, kontrapunktów, tercetów, które też umiał, bo był ze szkoły kadetów. Gdy śmiejąc się fechtował, Rembajło już klęczał. Objął go za kolana i ze łzami jęczał za każdym zwrotem miecza. Pięknie, generale, czyś był konfederatem? Pięknie, doskonale, toż tych Pułaskich tak się Dzierżanowski składał, toż tych Sawy, któż panu tak rękę układał, chyba Maciek Dobrzyński. A to, generale, mój wynalazek, dalbóg mój, ja się nie chwalę. To ścięcie znane tylko w Rembajłu w zaścianku od mojego imienia, zwane cios mopanku. Któż to pana nauczył? To jest moje cięcie, moje. Wstał generała, porwawszy w objęcie, teraz umrę spokojny. Jest przecie na świecie człowiek, który przytuli moje drogie dziecię, bo wszak nad tym od dawna dzień i noc boleje. Czy po śmierci ten rapier mój nie zerdzewieje? Otóż nie zerdzewieje. Mój jaśnie wielmożny generale, wybacz mi, porzućcie te rożny niemieckie szpadki, to wstyd szlacheckiemu dziecku nosić ten kijek. Weź mi szablę po szlachecku, oto ten mój scyzoryk u nóg twoich składam. To jest co najdroższego na świecie posiadam. Nie miałem nigdy żony, nie miałem dziecięcia. On był żoną i dzieckiem. Z mojego objęcia nigdy on nie wychodził. Od rana do mroku pieściłem go. On w nocy sypiał przy mym boku. A kiedym się zestarzał, nad łóżkiem na ścianie wisiał jako nad Żydem Boże przykazanie. Myśliłem zakopać go razem z ręką w grobie, lecz znalazłem dziedzica. Niechaj służy tobie. Generał, w pół śmiejąc się, a na wpół wzruszony, kolego rzekł: jeżeli ustąpisz mnie, żony i dziecka, to zostaniesz przez resztę żywota bardzo samotny, stary, wdowiec i sierota. Powiedz, czym ci ten drogi dar mam wynagrodzić i czym twoje sieroctwo i wdowstwo osłodzić? Czy ja Cybulski? Rzecze na to klucznik z żalem. Co żonę przegrał, grając w mariasza z Moskalem? Jak o tym pieśń im powiada,
Ja mam dosyć na tym, że mój scyzoryk jeszcze zabłyśnie przed światem w takim ręku. Niech tylko generał pamięta, aby tasiemka była długa, rozciągnięta, bo to długie, a zawsze od lewego ucha ciąć oburącz, to przetniesz od głowy do brzucha. Generał wziął scyzoryk, lecz za bardzo długi nie mógł nosić. W furgonie schowały go sługi. Co się z nim stało, różnie powiadają o tem, lecz nikt pewnie nie wiedział ni w ten czas, ni potem. Dąbrowski rzekł do Maćka: a ty co, kolego? Zdaje się, że ty nie rad z przybycia naszego. Milczysz, kwaśny, i jakże, serce ci nie skacze? Gdy widzisz orły złote, srebrne, gdy trębacze pobudkę kościuszkowską trąbią ci nad uchem. Maćku, myśliłem, że ty większym jesteś zuchem. Jeśli szabli nie weźmiesz i na koń nie siędziesz, przynajmniej z kolegami wesoło pić będziesz. Zdrowie Napoleona i Polski nadzieje. Ha, rzekł Maciej, słyszałem, widzę, co się dzieje. Ale panie, dwóch orłów razem się nie gnieździ. Łaska pańska, hetmanie, na pstrym koniu jeździ. Cesarz, wielki bohater, gadać o tym wiele. Pamiętam, że puławscy moi przyjaciele mawiali, poglądając na dymu Riera, że dla Polski polskiego trzeba bohatera. Nie Francuza, ani też Włocha, ale Piasta, Jana albo Józefa, lub Maćka i basta. Wojsko mówią, że polskie, lecz te fizyliery, sapery, grenadiery i kanoniery, więcej słychać niemieckich tytułów w tym tłumie, niżeli narodowych. Kto to już zrozumie? A muszą też być z wami Turki czy Tatary, czy syzmatyki, co ni Boga, ani wiary. Sam widziałem, kobiety w wioskach napastują, przechodniów odzierają, kościoły rabują. Cesarz idzie do Moskwy. Daleka to droga. Jeśli cesarz jegomość wybrał się bez Boga, słyszałem, że już podpadł pod klątwy, biskupie. Wszystko to jest. Tu Maciej chleb umoczył w zupie i jedząc nie dokończył ostatniego słowa. Nie w smak podkomorzemu poszła Maćka mowa. Młodzież zaczęła szemrać. Sędzia przerwał swary, głosząc przybycie trzeciej narzeczonej pary. Był to rejent. Sam siebie rejentem ogłosił. Nikt go nie poznał. Dotąd polskie suknie nosił. Lecz teraz Telimena, przyszła żona, zmusza warunkiem intercyzy wyrzec się kontusza. Więc się rejent rad nie rad po francusku przebrał. Widno, że mu frak duszy połowę odebrał. Stąpa, jakby kij połknął, prosto, nieruchawo, jak żuraw nie śmie spojrzeć ni w lewo, ni w prawo. Mina gęsta, lecz z miny widać, że jest w męce. Nie wie, jak się pokłonić, gdzie ma podziać ręce. On, co tak gesty lubił, ręce za pas sadził. Nie masz pasa, tylko się po żołądku gładził. Postrzegł omyłkę, bardzo zmieszał się, spiekł raka i ręce obie schował w jedną kieszeń fraka.
idzie jakby przez rózgi, śród szeptów i drwinek, wstydząc się za frak, jakby za niecny uczynek. Aż spotkał oczy Maćka i zadrżał z bojaźni. Maciej dotąd z rejentem żył w wielkiej przyjaźni. Teraz wzrok nań obrócił, tak ostry i dziki, że rejent zbladnął, zaczął zapinać guziki. Myśląc, że Maciej wzrokiem suknie z jego złupi. Dobrzyński tylko dwakroć wyszedł głośno głupi. I tak strasznie zgorszył się z rejenta przebrania, że zaraz wstał od stołu i bez pożegnania, wymknąwszy się, wsiadł na koń. Wrócił do zaścianka. A tymczasem rejenta nadobna kochanka Telibena roztacza blaski swej urody i ubiór od stóp do głów co najświętszej mody, jaką miała sukienkę, jak i strój na głowie daremnie pisać. Pióro tego nie wypowie. Chyba pędzel by skreślił. Te tiule, ptyfenie, blondyny, kaszemiry, perły i kamienie i oblicza różane i żywe wejrzenie. Poznał ją zaraz hrabia ze zdziwienia blady. Wstał od stołu i szukał koło siebie szpady. I ty żeś to zawołał. Czy mnie oczy łudzą? Ty w obecności mojej ściskasz rękę cudzą. O niewierna istoto, o duszo zmiennicza. I nie skryjesz ze wstydu pod ziemię oblicza. Takość twojej tak świeżej nie pomna przysięgi. O łatwowierny, po cóż nosiłem te wstęgi? Lecz biada rywalowi, co mnie tak znieważa. Po moim chyba trupie pójdzie do ołtarza. Goście powstali, rejent okropnie się zmieszał. Pod komorzy rywalów zgodzić się pośpieszał. Lecz Telimena wziąwszy hrabiego na stronę, jeszcze szepnęła, rejent nie wziął mnie za żonę. Jeżeli pan przeszkadzasz, odpowiedzże na to i odpowiedz mi zaraz, krótko, węzłowato, czy mnie kochasz, czyś dotąd serca nie odmienił, czyś gotów, żebyś ze mną zaraz się ożenił. Zaraz, dziś, jeśli zechcesz, odstąpię rejenta. Hrabia rzekł, o kobieto, dla mnie niepojęte. Dawniej w uczuciach twoich byłaś poetyczną, a teraz mi się zdajesz całkiem prozaiczną. Cóż są wasze małżeństwa, jeśli nie łańcuchy, które związują tylko ręce, a nie duchy? Wierzaj, są oświadczenia nawet bez wyznania, są obowiązki nawet bez obowiązania. Dwa serca pałające na dwóch końcach ziemi rozmawiają jak gwiazdy promieniami drżącymi. Kto wie, może dlatego ziemia tak do słońca dąży i tak jest zawsze miłą dla miesiąca, że wiecznie patrzą na się i najkrótszą drogą biegą do siebie, ale zbliżyć się nie mogą. Dość już tego przerwała, nie jestem planetą z łaski Bożej. Dość hrabio, ja jestem kobietą. Już wiem resztę, przestań mi pleść ni to, ni owo. Teraz ostrzegam, jeśli piśniesz jedno słowo, ażeby ślub mój zerwać, to jak Bóg na niebie, że z tymi paznokciami przyskoczę do ciebie i nie będę. Rzekł hrabia, szczęścia pani kłócił i oczy pełne smutku i wzgardy obrócił. I ażeby ukarać niewierną kochankę za przedmiot stałych ogniów, wziął podkomorzankę. Wojski pragną młodzieńców poróżnionych zgodzić przykładami mądrymi, więc zaczął wyłodzić historią o dziku nalibockich lasów i o kłótni rejenta z książęciem dynasów. Ale goście tymczasem skończyli jeść lody i z zamku na dziedziniec wyszli dla ochłody.
Tam włość już kończy ucztę. Krążą miodu dzbany. Muzyka już się stroi i wzywa Natany. Szukają Tadeusza, który stał na stronie i coś pilnego szeptał swojej przyszłej żonie. Zofio, muszę ciebie w bardzo ważnej rzeczy radzić się. Już pytałem stryja, on nie przeczy. Wiesz, że znaczna część wiosek, które mam posiadać, wedle prawa na ciebie powinna by spadać. Ci chłopi nie są moi, lecz twoi poddani. Nie śmiałbym ich urządzić bez woli ich pani. Teraz, kiedy już mamy ojczyznę kochaną, czyliś wieśniacy zyszczą z tą szczęśliwą zmianą? Tyle tylko, że pana innego dostaną? Prawda, że byli dotąd rządzeni łaskawie, lecz po mej śmierci Bóg wie, komu ich zostawię. Jestem żołnierz, jesteśmy śmiertelni oboje. Jestem człowiek, sam własnych kaprysów się boję. Bezpieczniej zrobię, kiedy władzy się wyrzekę i oddam los włościanów pod prawa opiekę. Sami wolni uczyńmy i włościan wolnymi. Oddajmy im dziedzictwo, posiadanie ziemi, na której się zrodzili, którą krwawą pracą zdobyli, z której wszystkich żywią i bogacą. Lecz muszę ciebie ostrzec, ja, że tych ziem nadanie zmniejszy nasz dochód. W miernym musimy żyć stanie. Ja przywykłem do życia oszczędnego z młodu, lecz ty, Zofio, jesteś z wysokiego rodu. W stolicy przepędziłaś twoje młode lata. Czyż zgodzisz się żyć na wsi, z daleka od świata, jak ziemianka? A na to Zosia rzekła skromnie: jestem kobietą, rządy nie należą do mnie. Wszakże pan będziesz mężem, ja do rady młoda, co pan urządzisz, na to całym sercem zgoda. Jeśli włość uwalniając zostaniesz uboższy, to Tadeuszu będziesz sercu memu droższy. O moim rodzie mało wiem i nie dbam o to. Tyle pomnę, że byłam ubogą sierotą, że od sopliców byłam za córkę przybrana, w ich domu hodowana i za mąż wydana. Wsi nie lękam się. Jeśli w wielkim mieście żyłam, to dawno zapomniałam. Wieś zawsze lubiłam. I wierz mi, że mnie moje kogutki i kurki więcej bawiły niźli owe peterburki. Jeśli czasem tęskniłam do zabaw, do ludzi, to z dzieciństwa. Wiem teraz, że mnie miasto nudzi. Przekonałam się zimą po krótkim pobycie w Wilnie, że ja na wiejskie urodzona życie. Pośród zabaw tęskniłam znów do Soplicowa. Pracy też nie lękam się, bo młoda i zdrowa. Umiem chodzić około domu, nosić klucze gospodarstwa. Obaczysz, jak ja się wyuczę. Gdy Zosia domawiała ostatnie wyrazy, podszedł ku niej zdziwiony i kwaśny Gerwazy. Już wiem, rzekł, sędzia mówił już o tej wolności, lecz nie pojmuje, co to ściąga się do włości. Boję się, żeby to coś nie było z niemiecka. Wszak wolność nie jest chłopska rzecz, ale szlachecka. Prawda, że się wywodzim wszyscy od Adama, alem słyszał, że chłopi pochodzą od Chama. Żydowie od Jafeta, my szlachta od Sema. A więc panuję jako starsi nad obiema. Już ci pleban inaczej uczy na ambonie. Powiada, że to było tak w starym zakonie. Ale skoro Chrystus Pan, choć z królów pochodził, między Żydami w chłopskiej stajni się urodził. Odtąd więc wszystkie stany porównał i zgodził. Niech i tak
będzie kiedy. Inaczej nie można, zwłaszcza, że jako słyszę i jaśnie wielmożna pani moja Zofia na wszystko się zgadza. Jej rozkazać, mnie słuchać. Już ci przy niej władza. Tylko ostrzegam, byśmy wolności nie dali pustej i słownej tylko, jako zamoskali, kiedy pan Karp, nieboszczyk włościan, wyswobodził, a Moskal ich podatkiem potrójnym ogłodził. Radzę więc, aby chłopów starym obyczajem uszlachcić i ogłosić, że im herb nasz daję. Pani udzieli jednym wioską Półkozica, drugim niech swą Leliwą nada pan Soplica. Na ten czas Jerembajło uzna chłopa równym, gdy go ujrzy szlachcicem, wielmożnym, herbownym. Sejm potwierdzi, a niech się mąż pani nie trwoży, iż oddanie ziem państwo tak bardzo zuboży. Nie da Bóg, abym rączki córy dygnitarskiej widział umozolone w pracy gospodarskiej. Jest na to sposób w zamku. Wiem ja pewną skrzynię, w której jest choreszkowskie stołowe naczynie, przy tym różne sygnety, kanaki, manele, kity bogate, rzędy, cudne karawele, skarbczyk stolnika w ziemi skryty od grabieży. Pani Zofii jako dziedziczce należy. Pilnowałem go w zamku, jako oka w głowie od Moskalów i od was, państwo Soplicowie. Mam także spory worek mych własnych talarów, uzbieranych z wysługi, tudzież z pańskich darów. Myśliłem, gdy nam zamek wróconym zostanie, obrócić grosz na murów wyreperowanie. Nowemu gospodarstwu dziś zda się w potrzebie, a więc, panie Soplico, wnoszę się do ciebie, będę żył u mej pani na łaskawym chlebie i kołysząc choreszków pokolenie trzecie wprawiać do scyzoryka pani mojej dziecię. Jeśli syn, a syn będzie, bo wojny nadchodzą, a w czasie wojny zawsze synowie się rodzą. Ledwie ostatnie słowa domówił Gerwazy, gdy poważnymi kroki przystąpił Protas. Skłonił się i wydobył z zanadrza kontusza panegiryk ogromny w pół trzecia arkusza. Skomponował go rymem pod oficer młody, który niegdyś w stolicy sławne pisał ody. Potem wziął mundur, lecz i w wojsku beletrysta wiersze rabiał. Już woźny przeczytał ich czysta. A gdy przyszedł do miejsca, o ty, której wdzięki budzą bolesną radość i rozkoszne męki, która na szyk Belony, gdy zwrócisz twarz piękną, złamią się wnet oszczepy i tarcze rozpękną. Zwalcz dziś Marsa hymenem srogiej niezgod hydrze, niech dłoń twoja syczące z czoła żmije wydrze. Tadeusz i Zofia ustawnie klaskali, niby chwaląc, w istocie nie chcąc słuchać dali. Już z rozkazu sędziego pleban stał na stole i ogłaszał włościanom Tadeusza wolę. Zaledwie usłyszeli nowinę poddani, skoczyli do panicza, padli do nóg pani. Zdrowie państwu naszemu! Ze łzami krzyknęli. Tadeusz krzyknął: zdrowie współobywateli, wolnych, równych Polaków. Wznoszę ludu zdrowie. Rzekł Dąbrowski, lud krzyknął: niech żyją wodzowie, wiwat wojsko, wiwat lud, wiwat wszystkie stany. Tysiącem głosów zdrowia grzmiały na przemiany.
jako Buchman radości podzielać nie raczył. Pochwalał projekt, lecz go radby przeinaczył. A naprzód komisją legalną wyznaczył, która by krótkość czasu była na zawadzie, że nie stało się zadość Buchmanowej radzie. Bo na dziedzińcu zamku już stali parami oficery z damami, wiara z wieśniaczkami. Poloneza! Krzyknęli wszyscy w jedno słowo. Oficerowie wwiodą muzykę wojskową, ale pan sędzia w ucho rzekł do generała: każ pan, żeby się jeszcze kapela wstrzymała. Wiesz, że dzisiaj synowca mego zaręczyny, a dawnym obyczajem jest naszej rodziny zaręczać się i żenić przy wiejskiej muzyce. Patrz, stoi cymbalista, skrzypak i kozice. Poczciwi muzykanci, już się skrzypak zrzyma, a kobeźnik kłania się i żebrze oczyma. Jeżeli ich odprawię, biedni będą płakać. Lud przy innej muzyce nie potrafi skakać. Niechaj ci zaczną, niech się i lud poweseli. Potem będziem wybornej twej słuchać kapeli. Dał znak. Skrzypak u sukni zakasał rękawek, ścisnął gryf krzepko, oparł brodę o podstawek i smyk jak konia w zawód puścił po skrzypicy. Na to hasło stojący obok kobeźnicy, jak gdyby w skrzydła bijąc częstym ramion ruchem, dmą w miechy i oblicza wypełniają duchem. Myśliłbyś, że ta para w powietrze uleci, podobna do pyzatych Boreasza dzieci. Brakło cymbałów. Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę, nie wiedząc gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guście i talencie. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi, kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając Jankielu mówi: jeśli łaska, wszak to me zaręczyny. Zagrajże, Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mem weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił, kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą. Podają krzesło, usiadł, cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach. On patrzy z rozkoszą i dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągnął ze ściany. Dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je, zrazu bijąc taktem triumfalnym, potem gęściej siekł w struny jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki oba. Znowu gra, już drżą drążki tak lekkimi muchy, jak gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy, wydając ciche, ledwie słyszalne brzęczenia.
mistrz zawsze patrzył w niebo, szukając natchnienia. Spojrzał z góry, instrument dumnym okiem zmierzył, wzniósł ręce, spuścił razem, w dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się z dzwonkami, z celami, z bębenki. Brzmi polonez 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano wiwat król, kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, a wtem puścił fałszywy akord, jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle. Przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strwożeni, słuchacze zwątpili, czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli. Nie zmylił się mistrz taki, on umyślnie trąca wciąż tę zdradziecką strunę, melodię zmąca, coraz głośniej targając akord rozdąsany przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. Aż klucznik pojął mistrza, zakrył ręką lica i krzyknął: znam, znam głos ten, to jest targowica. I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca. Muzyk bierze do prymów, urywa takt, zmąca, porzuca prymy, bierze z drążkami do basów. Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów, takt marszu, wojna, atak, szturm. Słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczki drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały z pieśni i powieści. Radę, że mistrz na koniec strunami wszystkimi zagrzmiał i głosy zducił, jakby wbił do ziemi. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia, znowu muzyka inna. Znów zrazu brzęczenia, lekkie i ciche kilka cienkich strunek jęczy, jak kilka much, gdy z siatki wyrwał się pajęczy. Lecz strun coraz przybywa, już rozpierzchłe tony łączą się i akordów wiążą legiony. I już w takt postępują zgodzonymi dźwięki, tworząc nutę żałosną tej sławnej piosenki o żołnierzu tułaczu, który borem lasem idzie z biedy i z głodu, przymierając czasem. Na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłę dla niego. Piosenka stara wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze, wiara się skupiła w koło mistrza, słuchają, wspominają sobie ów czas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraj świata. Przywodzą na myśl długie swej wędrówki lata po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, pośrodku obców ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając smutnie, pochylili głowy, ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi
natęża, takty zmienia, coś innego głosi i znowu spojrzał z góry, okiem struny zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne i z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny jeszcze, Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski i wszyscy klasnęli i wszyscy marsz Dąbrowski chórem okrzyknęli. Muzyk jakby sam swojej dziwił się piosence. Upuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce. Czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona. Powiewała poważnie, broda podniesiona. Na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca. We wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca. A gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, zakrył rękami, spod rąk łez potok się rzucił. Generale, rzekł, ciebie długo Litwa nasza czekała, długo jak my, Żydzi Mesjasza. Ciebie prorokowali dawno między ludem śpiewaki, ciebie niebo obwieściło cudem, żyj i wojuj, o ty nasz. Mówiąc, ciągle szlochał. Żyd poczciwy ojczyznę jako Polak kochał. Dąbrowski mu podawał rękę i dziękował. On czapkę zdjąwszy, wodza rękę ucałował. Czas zacząć. Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i skłoniwszy się grzecznie w pierwszą parę prosi. Za podkomorzym szereg w pary się gromadzi. Dano hasło, zaczęto, taniec on prowadzi. Nad murawą czerwone połyskują buty, bije blask z karabeli, świeci się pas suty, a on stąpa powoli, niby od niechcenia, ale z każdego kroku, z każdego ruszenia można tancerza czucia i myśli wyczytać. Oto stanął, jak gdyby chciał swą damę pytać. Pochyla ku niej głowę, chce szepnąć do ucha. Dama głowę odwraca, wstydzi się, nie słucha. On zdjął konfederatkę, kłania się pokornie. Dama raczyła spojrzeć, lecz milczy upornie. On krok zwalnia oczyma, jej spojrzenie śledzi i zaśmiał się na koniec rad z jej odpowiedzi. Stąpa prędzej, pogląda na rywalów z góry i swą konfederatką z czaplinem i pióry to na czole zawiesza, to nad czołem wstrząsa, aż włożył ją na bakier i podkręcił wąsa. Idzie
Wszyscy zazdroszczą, biegą w jego ślady. On by rad ze swą damą wymknąć się z gromady. Czasem staje na miejscu, rękę grzecznie wznosi i żeby mimo przeszli, pokornie ich prosi. Czasem zamyśla zręcznie na bok się uchylić, odmienia drogę, rad by towarzyszów zmylić, lecz go szybkimi kroki ścigają natręty i zewsząd obwijają tanecznymi skręty. Więc gniewa się, prawicę na rękojeść składa, jakby rzekł: nie dbam o was, zazdrośnikom biada. Zwraca się z dumą w czole i wyzwaniem wokół, prosto w tłum. Tłum tancerzy nie śmie dostać w kroku. Ustępują mu z drogi, zmieniwszy szyki, puszczają się znów za nią. Brzmią zewsząd okrzyki. Ach, to może ostatni, patrzcie, patrzcie w łodzi. Może ostatni, co tak poloneza wodzi. I szły pary po parach, hucznie i wesoło. Rozkręcało się znowu, skręcało się koło, jak wąż olbrzymi w tysiąc łamiący się zwojów. Mieni się centkowata, różna barwa strojów, damskich, pańskich, żołnierskich, jak łuska błyszcząca, wyzłocona promieniami zachodniego słońca. Wretaniec brzmi muzyka oklaski i zdrowia i odbita o ciemne murawy wezgłowia. Tylko kapral Dobrzyński, sak, ani kapeli nie słucha, ani tańczy, ani się weseli. Ręce w tył założywszy, stoi zły, ponury. Wspomina swe dawniejsze do Zosi konkury. Jak lubił dla niej nosić kwiaty, pleść koszyczki, wybierać gniazda ptasie, robić zauszniczki, niewdzięczna. Chociaż tyle pięknych darów strwonił, choć przed nim uciekała, choć mu ojciec bronił, on jeszcze ile razy na parkanie siadał, by ją dojrzeć przez okna. W konopie się wkradał, żeby patrzeć, jak ona pieła swe ogródki, rwała ogórki albo karmiła kogutki. Niewdzięczna, spuścił głowę i na koniec świsnął. Mazurka, potem kaszkiet na uszy nacisnął i szedł w obóz, gdzie stała przy armatach warta. Tam dla rozerwania się zaczął grać w drużwarta z wiarusami, kielichem osładzając żałość. Taka była dla Zosi Dobrzyńskiego stałość. Zosia tańczy wesoło, lecz choć w pierwszej parze ledwie widna z daleka na wielkim obszarze zarosłego dziedzińca w zielonej sukience, ustrojona w równianki i w kwieciste wieńce, wśród traw i kwiatów krąży niewidzialnym lotem, rządząc tańcem jak anioł nocnych gwiazd obrotem. Zgadniesz, gdzie jest, bo ku niej obrócone oczy, wyciągnięte ramiona, ku niej zgiełk się tłoczy. Darmo się pod komorzy zostać przy niej sili. Zazdrośnicy już w pierwszej pary go odbili i szczęśliwy Dobrowski niedługo się cieszył. Ustąpił ją drugiemu, a już trzeci śpieszył i ten zaraz odbity odszedł bez nadziei. Aż Zosia już strudzona spotkała z kolei Tadeusza i dalszej, lękając się zmiany i chcąc przy nim pozostać, zakończyła tany. Idzie do stołu gościom nalewać kielichy. Słońce już gasło,
Wieczór był ciepły i cichy. Okrąg niebios gdzieniegdzie chmurkami zasłany. U góry błękitnawy, na zachód różany. Chmurki w różą pogodę, lekkie i świecące. Tam jako trzody owiec na murawie śpiące, ówdzie nieco drobniejsze, jak stada cyranek. Na zachód obłok na kształt rąbkowych firanek, przejrzysty, sfałdowany, po wierzchu perłowy, po brzegach pozłacany, w głębi purpurowy. Jeszcze blaskiem zachodu tlił się i rozszarzał, aż powoli pożółkniał, zbladnął i poszarzał. Słońce spuściło głowę, obłok zasunęło i raz ciepłym powiewem, westchnąwszy, usnęło. A szlachta ciągle pije i wiwaty wznosi Napoleona, wodzów, Tadeusza, Zosi, wszystkich gości obecnych, wszystkich zaproszonych, wreszcie z kolei wszystkich trzech par zaręczonych, wszystkich przyjaciół, których kto z żywych spamięta i których zmarłych pamięć pozostaje święta. I ja tam z gośćmi byłem, miód i wino piłem, a com widział i słyszał, w księgi umieściłem.